Haino hai belai kirima sincha koktwma kasai phaikha, lai thangjak sal kisa swkang bupha bini sak baithangni sajwkno bithi chariwi bwtharmani. Tabuk haino hai Sonamura PS bai khopjak Rampodo kamini bukhuk Suchitra Debbarma bini sak baithangni sajwk Rimi Debbarmano bwtharwi khibika. Bukhuk Suchitra Debbarma bini sajwk Rimi Debbarmano kobong bai khe sinchrebwi bwtharwi khibika. Nai tongdi choya karwi. Tamo wngmani gothona? Gothona hwnkhe swkango bwskangni sonibaro bobo waisa haikhe mwta hanai kobong sebwinai wngmani aphuru khe lama choliya hwnkhe ang tangwi chanai ba hwnkhe o tini hwnkhe hor thanai o borok swkang thulaijak, thulaimani no hai aswk tak fan bo rijak kwchangmani hinwi umujak ta, tani rijak hwnkhe bo sao miya kisa kulum kakhani sao tamo khe ang sai miya kulum kamani ang no saya do bo sao ta tini hwnkhe samani khe bong ta phano ri rok thukulwi kwlang thaka mwta kwchangjak hinwi nai. Rubber ang thaka 5ta ni somoyo thangwi nai ta hanai rai phaikha, rai phaimani pore hwnkhe girja o thanani hinwi aphuru 9ta baji kisa wngkha, 9ta tam girja hwnkhe borok kwnwi thalaijak bachaya khu hwnkhe sosamani bachaya khu hwnkhe chwrai bachaya khu hinwi boto bachakha hwnkhe thanani thangnani sao thangkha jugal jang khe lama o rijak thama se chwrai kuno wngya khorang paiya hwnkhe ang tamo khani naimani bo hwnwi bokhorok mihimjagwi tongo hinwi saimani hwnkhe tamo khani naimani bo tei bokhorok mihimjago hwnkhe boni chwrai langma kunu phano kwrwi kha. Tanai umorok umo somwi thangbai khe bukhukrok sakrok kwrwi somwi thangbai khe nok phainai babun swngmani omo kha hwnkhe param borok bai koi jono swngjak swngwi nai bo sao ta hwnwi ang no kobong se bwthar hwnwi. Emne bo borok twlangwi thang? Twlangwi thangmani khe chwng to tini roibar ba girja khlaina thangmani ta. Je bo girja o twlangmani aphuru khe a chwrai thwijak da na khe kwthang no twlango bono? Thwijak wngnai ta 5ta ni somoi se bo langma chwrai kha khe to kwthwi wngnai bwle. Hwnkhe ang to saimanya tanai thujak ba. Bo kwthwi se bo girja o twlango na? Aphuru khe bo phirogwi da twi phai pina khe tamo khlai to? Lama o thangnai ang bo thangjak ta hwnkhe. Thangna pore hwnkhe bono swngkha, tanai chwrai, tani tini khorang paiya, aswk di hwnkhe mwnwi rw thango, kok rok wngwi thango, haji khusi thanglaima ba. Tini le wngya hinwi nai swngma se chwrai naina le sak kuphur wngwi nai khukchwr somwi thaka. Hwnkhe to ang to, omo khe to chwrai hamas phailiya hwnkhe langma soi thaka hinwi uansugwi nai bono saliya, hwnkhe bo to sai majak nwngnai na, hwnkhe bo nok himdi himdi hinwi phaimani. Nokhani bawan sengwan tamo hanai babu langma kwrwi se bono kwrwi hinwi bawa sa chwrai langma se thakala hinwi keno kesa se mesa seng lainai borok koi jona phai seng laikha rom laikha hwnkhe bo sa bono bwtharo hinwi sao kobong sini hinwi sao. Hwnkhe bo je bwtharo hwnmani bo nijini bwsano se bahai khe bwtharwi bini bwkha tamo rok wng tong uansuk tong hwnna hwnkhe je nwng to kaisa bupha a chwraini hai diba hwnkhe nini bwkhao bo tamo uansuk tong kisa. Ang to thwikhe bo ani to kha khamna bwle. Tongphano bono to kha khamwi tei maliya hwnkhe kwthwi singkhe ba tei tamo khlai sina ba kap jakha kheno ang bo kisa lengai thaka hwnkhe no siliya o twlang lai kha hwnkhe kisa misa sikiri kana wng lai kheno police rok phainai romwi twlang thaka ta. Hwnkhe tei kaisa kok je nini chwrai thwinani mung khe? Rimi Debbarma. Tamo? Rimi Debbarma. Rimi Debbarma. Nini logini mung khe? Suchita Debbarma. Nini mung khe? Amit Debbarma. Nono parani mung khe tamo khobjak? Kalapara. Rampodo. Kalapara. Ai, Rampodo. Rampodo. PS hwnkhe? PS hwnkhe Sonamura. Acha.